እንዳነሳኸኝ ሁሉ ይስማ ይወቅልኝ ሁሉ ይስማ ያመስግንልኝ ሁሉ ይስማ ይወቅልኝ ሁሉ ይስማ ያመስግንልኝ አንተ እንደረዳኸኝ አንተ እንዳነሳኸኝ ሁሉ ይስማ ይወቅልኝ ሁሉ ይስማ ያመስግንልኝ ሁሉ ይስማ ይወቅልኝ ሁሉ ይስማ ያመስግንልኝ እጄን ይዘኸኝ ኢየሱስ በሕይወት ኖሬአለሁ አልነደፈኝም እባቡ ግንቶ አቤት ኢየሱስ በአንተ ተረፍኩ ከስንቱ አቤት ኢየሱስ በአንተ ተረፍኩ ከስንቱ አቤት አባቴ በአንተ ተረፍኩ ከስንቱ ጨላልም አይነጋ ሲመስል የቅርቤ ሩቅ ገለል ገለል ስል በውድቅቱ ሌሊት መጣህና በሰልፍ ቀን ራስን ሸፈንክና አዘመርከኝ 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 እንዳዳንኩ እንዳገዝኩ መስክር አልከኝ አባት ሆንከኝ ክብር ሆንከኝ ተሸክምከኝ በደግቼ እቅፍ አድርገህ አነሳኸኝ inni tokko laayigaa inni tokko immoo qonna qotata jechuudha. እግዚአብሔር ካሉኝ ፍራፍሬዎች ለእግዚአብሔር መስዋዕቴን አቀርባለሁ። ግን እግዚአብሔር ያን ሁሉ ይበላል እንዴ? ከጣሉት እግዚአብሔር ከሰጠኝ ከትልቁ በጌ እሰጠዋለሁ። እንግዲህ አሁን እነዚህ ልጆች እግዚአብሔር ከሰጣቸው ነገሮች ለእግዚአብሔር መስዋዕት እያቀረቡ ይገኛሉ ማለት ነው። እሺ እግዚአብሔር ደግሞ ምን ይላል? አሁን መስዋዕቱን እያቀረቡ ነው ለእግዚአብሔር። በመለት ይዘዋል አንተም ነገር ተባለ እግዚአብሔር ስለተቀበልክ አመሰግናለሁ። ና አቤል ወይ እንጫወት። ስጦታ እንዴት ነበር? ቆንጆ ነው። አይሎ ወንድሜ አቤል እኔ የወንድሜ ጠባቂ ነኝ። እግዚአብሔር የወንድሜ ጠባቂ ያደረገኝ እንዴ? የወንድሜ ደም ወደ እኔ ትጫዋለች። አንተም የተረገምክ ነህ። እዚህም እዛም ብሄድ ይገሉኛል። እንዳትሞት ወደ ምድረ በዳ ሂድ። እኔም ምልክቴን አድርጌብሃለሁ። ማንም ሊገልህ አይችልም። waaqayyo sana eebbisaadhaani
አሻገረኝ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ ኢየሱስ እጄን ይዞኝ ጌታ እጄን ይዞኝ ሁሉ በእሱ ሆነልኝ ሁሉ በእሱ ሆነልኝ ነቀፋቴ አለነብኝ ጌታ አሸነፈልኝ ሲበዛ ፈራሁኝ ብዬ አምላኬን ጠየቅኩ ምን ላድርግ ብዬ ልጄ ምስጋና ዘምራለኝ በድል ቆሞ ሊፈጅልኝ ኧረ ስደት ምስጋና ጌታን ለብሼ ምስጋና ጌታን ለብሼ ምስጋና አትደናበል በምስጋናው በደመናው ደግሞ ጠላት ወጥቷልና በየዘመን ምስጋና ጌታ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ኢየሱስ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ኢየሱስ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ኢየሱስ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ጌታ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ኢየሱስ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ሰልፉ ሲበዛ ፈራሁኝ ብዬ አምላኬን ጠየቅኩ ምን ላድርግ ብዬ ልጄ ምስጋና ዘምራለኝ በልብ ቆሞ ሊፈጅልኝ ኧረ በደከም ምስጋና ልጄ ቃሉን ለብሼ ምስጋና ልጄ ሳይመልሼ ምስጋና ልጄ ተንኮተኮተ ምስጋና ልጄ አትደናበል በምስጋናው በዛት በደመናው ደግሞ ጠላት ወድቋልና በየዘመን ምስጋናው ጌታ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ኢየሱስ ከእኛ ጋር በመንፈሱ ከእኛ ጋር ሃሌሉያ የዋቀየ ስናይብ ሱዳኒ እሺ የእግዚአብሔር ሰዎች በእግራችን ቆመን አንዴት ነው ገና ነው ገና እባክህ በኔ ላይ አለቀቀኝና ይሰመራል ገና ገና ነው ገና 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 ነው ገና ገና እባክህ በኔ ላይ አለቀቀኝና ይሰመራል ገና ይሰመራል ገና ይሰመራል ገና ይሰመራል ገና ይሰመራል ገና ገና ነው ገና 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 ነው ገና ገና እባክህ በኔ ላይ አለቀቀኝና ይሰመራል ገና ገና ነው ገና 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 ነው ገና ገና እባክህ በኔ ላይ አለቀቀኝና ይሰመራል ገና ይሰመራል ገና ውለታው በዛብኝ ሲጠራኝ ብቻዬን ዛሬ ግራ በዛኝ ውለታው በዛብኝ ከአይምሮ በላይ ነው የእርሶ ውለታ እንዴት ላመስግነው ይህንን ጌታ እጅግ ብዙ ነው የእርሶ ውለታ እንዴት ላመስግነው ይህንን ጌታ
ሲከፈት ኢየሱስ ወሰደና አንተ ነፃ ሰው ነህ አለ። አሜን። አንድ ሰው ጮኸ አሜን ይበላል። አሜን። ስለኮናችሁ ያለ ሰው ተመጣጣርኩና ንገሩ እስኪ አንተ ነፃ ሰው ነህ በል እስኪ አንተ ነፃ ሰው ነህ። ስለገሩት አንተ ነፃ ሰው ነህ። ነፃነት ትኖር ዘንድ በል እስኪ ክርስቶስ ነፃ አውጥቶሃል። ነፃ አውጥቶሃል። አሜን ይባላል። አሜን። ለጌታ ለኢየሱስ ይሁን። አሜን። በምሕረት ብዛት ቤት አግብተኸኛል፣ ቤት አግብተኸኛል፣ ቤት አግብተኸኛል። ከፊትህ ጋር ደስታን ለእኔ ሰጥተኸኛል፣ ለእኔ ሰጥተኸኛል፣ ለእኔ ሰጥተኸኛል። ደግሜ ደግሜ የማመሰግን ምክንያት ብዙ ነው፣ ምክንያት ብዙ ነው፣ ምክንያት ብዙ ነው። እዚያ ከጨካኙ ነፍሴን ከሚፈልግ ከአውሬ አስጥለኸኝ ነው፣ ከአውሬ አስጥለኸኝ ነው፣ አስጥለኸኝ ነው አንተን isaan kun ol filanuti yeroo hundumaa arginu argan amiin jedhaa kasama waaqayyo surraa isa gubbaa jiru haa arganii jedheera baay'een isaanii ol ba'anii jedhu baay'een isaanii ol ba'u gubbaatti amiin jettanii maal isin ergamoota wajjin faarfatu isaan hundumti isaanii xinnaadha hammata guddaatti aana waan beekaniif si'achi namni tokkollee nama biyya isaatiitiin yookiis obboleessa isaatiin waaqayyoon bari jedhee gorsuu hin barbaachisu jedhee. Abiddi waaqayyo amma haa qabatu gaa. Seexana gubuu danda'u haa qabatu hin jedheen. Dhukkubsataa fayyisuu danda'u haa dhufu hin jedheen. Hooyi harka waaqayyo. Harka waaqayyo. Harka waaqayyo. Harka waaqayyo. Harka waaqayyo. Waa labbatti kama yaadana muusaa preferii magaalaa yaadina. Akka hojjennu kan nuume dhugaa tokkotti dhugaa sana hammaraa walitti garuu hin tuuru. Kanan isinitti barbaadu dubbiin dhugaa tokko as keessa jira. Waaqayyo kanatti barbaaddu otoo hin ta'in kan si barbaachisu sii kenna. Nama isin bishaan ta'u jira. Nama afur ta'eera ammayyuu. Nama lama duwwaa taate amma nama tokko duwwaa taate thank you Jesus warri kufan achuma ciisan
Arisa. Keessummeessitootni dandeessu yoo taatan hidhaatti biroo kana ciibsanidha. Waaqayyo bara kootti hojjetani mee namni tokko dhufa. Akka ofitti qabila Waaqayyo bara kootti anaan hojjetani namni tokko mee. Gaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaa biraa tokkummaan hafuura qulqulluu bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu sadarkaa addunyaatti. Sagantaan dhaabbataa waldaa keenyaa dilbata ganama sa'aatii 3 hanga 6 walakkaa waaqeffannaa fi lallaba. Dilbata waaree booda sa'aatii 9 hanga 1tti waaqeffannaa fi sagantaa dargaggootaa. Roobii galgala sa'aatii 11 hanga 1tti sagantaa fayyinaa fi guutamuu hafuura qulqulluu. Sanbata ganama sa'aatii 2 hanga 6 walakkaatti sagantaa soomaa fi fayyinaa kan Waaqayyoo humna isaa itti mul'isuu fi harka Waaqayyoo itti argitan waan ta'eef kottaatii nu wajjin waaqeffadhaa. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu sadarkaa addunyaatti. Gaaffii namoota baay'eef deebii kan ta'u mata duree namni maaliif uumame maaliifis jiraata jedhuun abbaa mul'ataa fi paastar Waaqtolaa Caalaatiin isiniif dhiyaata. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu sadarkaa addunyaatti. Teessoon keenya Finfinnee Haannaa Maariyaam baasii lakkoofsi 72 itti naannoftu gara mirgaatti meetira 200 irratti argamna. Lakkoofsi bilbilaa kadhannaaf gorsaaf Duwwaa 921 2954 nu quunnamuu dandeessu. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu sadarkaa addunyaatti. Echa qaraanii ongefa nagaa yaa Yesuus mootii. Lalisaan